Welcome back to Pandam Bazar. Aji wax making na apni khan ke share koribole mon ase. To para apni wax bona to suru para last tak bhal para mon di kena sa nai koile mane last te to saile bi to bonabole napara eneka hoi jabo. Etu para wax to kineka bonai bhal para sai lobi, aro ek bar saise koile mane apuni nijor bonabole ekdam bhal para explain kuribole ase. Etia poila eneka jui lagai kena pani gorom kuri kena rakhi lobi. Aro eneka borton ekta bhal para sapha kuri kena rakhibi. Etu jali bi pakka tiyar hoise, rushi bi pakka tiyar hoise. Etu next, ami khan moh palia time te, moh harvest kura time te, wax khan eni moh pani tu jali para filter kuri kena lobi, bachia khan na eneka jama hoi kena rakhi lobi. Sabi, etu khan pura wax bonabole ami jama hoi kena rakha laga ase. Etia toh pakka halise na. Sabi, etia daba khan pakka pura khali hoi kena borton te hali loise. Etu loha spoon najolabi. Etia ami khan etu khuri para bona laga spoon jola hi bhal ase de. Pakka eneka, eneka ghurai kena thakibo. Pani boil sur kura hoise. Etia bhal para eneka mihin kuribole dibo. Etu bhal para dissolve nahoa tak to etu boil kuri thakibo. Sabi, etia to olop olop to side phale to wax to ola suru hoise. Eneka bhal para bonabo lage. Etu wax bona to asti to, joldi taratari to bonabole nwaribo. Mon di kena aste para bonabo lage. Eneka etia to bhal para boil, etu pani to boil hua suru hoi ase. Etia to bhal para boil hoi ase na. Sabi, ekdam bhal para boil hobo lage. Etu bhal para dissolve kuribo dibo lage. Aro etu upor te sabi, etu poila borton dekhai dia na, rushi para eneka jali lagai kena thik yate para filter kuribole ase. Eneka dia, pakka tiyar kuri kena rakhi lobi. Etu tu pakka para tak tu aste eneka olop deri eneka boil kuribole dibo lage. Kile mane etu pani gorom hoa logo logo ami khan filter kura suru hoile mane wax koa tu na, moh para kom bona tu wax para bonai. Etu ami khan ketia moh harvest kuribo, etu time te honey filter kuri kena bachia tu na, waste tu na, na phelai kena eneka jama kuri rakhibi. Eneka hoi kena last te eneka wax bonai kena lobo lage. Acha, etia toh etu bahar wala khan olop phelabole olabo, kile mane etu ami laga jali para jaga olop diktar ase. Etu para borton laga muk te wax hi kobo, letra olai kena thaka khan etia phelabo. Baka sabi, chakan tu eneka koribo. Yate niche eneka koribi. To hoile yate na, yate eneka koribi. Hey. Olop pressure koribo lage. Etu gorom pani para kau te lagise koile mane ekdam diktar hobo. To para na wax bona time te pakka hushar thakibo lage. Etia tu wax khan, letera khan pakka olai di ase. Eneka hoi kena na chakan para na eneka, eneka phelabo lage. Acha, to chata olai dise, etia to borton uthai kena pakka yate para filter koribo. Acha, sai lobi. Etia to yate para pakka filter kori loise. To etia to etu borton ase. Aro last round koi kena pani tu poila nishina nohoi kena olop hi lagai lobi. Sabi, yate jama kori loise tu na. To aro second round boil kori ase. Pakka sai lobi. Etia second round bi to wax eman olai ase sabi. Ki ki hoile bi to mon di kena kam kora opor te eko loss nai. Etu para ki ki laga kam hoile bi to ami khan chui ase koile mane baka master hobo lage, baka bujibo lage. Etia tu Isor morom para ami khan laga nijor chuku para dikhi loise koile mane Naga juan chokra chokri khan ke sob dimag thaka khan hi ase. To ek bar dikhise koile mane sob para laga ase. Etu para mon di kena sai lobi. Ji hoile bi to pura pari jabo apuni khan etia. Pakka jali te lagai dise. Etia to jali para olai kena borton te waste to hali kena etia to phelabo. Baka sai lobi. Olop to letera ase. Kile mane eneka letera olabo le di kena. Pakka etu jali to borton te hali kena bhal para aru dholabo lage. Sabi, eneka na waste to eneka olai loise. Etu tu phelabole olai ase. Aro etu sabi, yate hali loise. Jali bi pakka phelai dise. Cho, etia tu wax ola suru hoise to na. Etu after 24 hour, etu sukibo, yate para olai kena wax to etu olaise de koi kena dekhai dibo. Sabi, etia tu wax to 100% olaise na. To bahar te olai kena sapha kuri kena ozon kiman ase pakka dikhai dibo. Pakka etia tu olai kena sapha kuri loise etu laga pani para na. Sabi de. Etu olaise. Pakka sabi etu olaise. Acha. Etia ozon kuribo. Hoi, ozon to kuribo, kintu ozon nakura age te hosa bi kinika olai loise. Etu pakka bhal para apuni khan ke dikhabole mon. Sabi ta. Eman bhal para olai loise. Etia ozon te jabo. Etu kg tu etu ase to na. Yate para ozon dekhabo. Sabi etu ase. Point to sabi to. Kiman ase? 5, 10, 15. Exactly olop para 15 kg howa nai de. Etu ase de clear. Ozon kura etu ase de. To hoi kena wax to eneka bonai koi kena na. Eneka naya lesson loi ani thakibo. Aru etu laga wax making suru para last tak sai dia para thanks di ase. Eneka naya lesson loi ani thakibo. log kuri thakibo koi kena mon khul khola hoi kena etu laga episode yate para khatam kuri ase. Thank you.